enginn sé svona staðið þar sem að þú kemur og annarkort ferð alla leið að brotnar. Þú ferð alla leið? Já, ég alltaf að enda á leiði, ég skulle segja það. Hjartáfallar milli vina. Það í eðli bara manna að vilja að vera sterkir og náttúrulega bara að líta vel út, fá vöðva, vera ekki súrefni sjóar. Þú ert komin á 50-saldur. Jú, jú. Og settið samt nýtt Íslandsmet bara fyrir skemmstu. Jú, ég setti 2 met í fyrra. Já, já. Frosti 15 ára og ég 16 ára. Á fyrsta Íslandsmótinu í mars 1970. Við hittum þetta bara þannig að ég hefði bara búin að æfa mánuðum fyrir þetta mót. Frosti Jónsson að fara í 200. Frosti búin að bíða lengi eftir að taka þennan múr og kannski eftir að vinna í dag. Frosti! Kíklaði framhaldið. Eikar er stöðu núna.